Bismillahirrahmanirrahim. La hadratin Nabil Mustafa Rasulillah arwah sana sebagai rajana Syekh Muhammad bin Bukhari Masaman Al-Madani Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari Syekh Muhammad As'ad Syekh Latif Al-Banjari Syekh Abdul Jalil Al-Banjari usana ruha bina wa minna usulul arwah man anfaqu fi hadzal majlis bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين أما بعد فقال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات وقال النبي صلى الله عليه وسلم طلب العلم فريضة على كل مسلمين ومسلمات صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشهيدين wasyakirin. Amma ba'du. Yang sama-sama ulun muliakan para habaib, para syaraib, wabil khusus Al-Habib Firman Bashim dari Banjarmasin, Habib Abdurrahman Al-Idrus, Habib Jadid As-Segap, Habib Muhdar Al-Kaf, para habaib yang lain yang tidak perlu sebutkan satu persatu. Mudah-mudahan dengan hadirnya zuriat Nabi kita semua dapat syafaat Nabi Muhammad SAW. Kemudian para tuan guru, para asatiz wal asatidah, wabil khusus Guru Nurdin, Guru apa tadi? Nur Iman, Guru Abdul Muthalib. Nah, beliau Abdul Muthalib ini ketua NU Kecamatan Namuntai Selatan. Guru-guru yang lain juga tidak disebutkan satu persatu. Grup Maulid Nabi, kita berataan jamaah hadirin wal hadirat, kitalah calon-calon penduduk surganya Allah, amin ya rabbal alamin. Puji syukur kita panjatkan kepada Allah dikumpulkan di tempat yang mulia ini bersama-sama kita mentakzimkan Rasul, mengagungkan Nabi, kita bersilaturahmi Al-Quran. Nah, kada ingat nih Kori Ustadz Rahmadin ini suara bagus banget. Al-Quran dibaca, maulid Nabi dikumandangkan, kita isi dengan tazkirah. Kemudian salawat dan salam tercurah kepada Nabi dengan berkah imam kita Rasul, membawa kita minaz zulumat ilan nur. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah. Sebelumnya ya bujur ulun, abah ulun nih orang kaya ulun tuh orang Rukam, ngaran sidin Haji Tarmiji bin Haji Mukhtar. Ya, itu ulun tuh Haji Mukhtar, kaya ulun Haji Tarmiji, abah ulun Samsuni. Jadi di Rukam sini, ulun rancak sin mengisahkan kisah Rukam, tapi ulun ini pertama kesini nih. Di Panyuran banyak, di Telaga Bamban banyak juga keluarga. Mudah-mudahan ini bagian juga nilai-nilai silaturahmi dikatakan guru tadi, berkah umur kita dan berkah rezeki kita, amin ya rabbal alamin. Tapi ulun pernah ceramah, kampungnya tuh ngarannya Rungkang. Kali ini kan Rukam, ini Rungkang. Jadi jar MC selamat datang pembakal Rungkang, selamat datang Kapolsek Rungkang. Untung ulun lain orang situ, cakanya ulun orang situ, selamat datang Guru Rungkang. Kalau sini kan Rukam. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita berkumpul di tempat ini bagian daripada kita tadi mengagungkan Nabi. Maulid Nabi dibaca, orang yang senang mentakzimkan Rasul. Kullu maddahil taha abadan laisa yudab. Kullu maddah, orang-orang mentakzimkan li taha Rasul,
Ini Toha gelar Nabi, karena gelar Nabi ini banyak. Toha gelar Nabi, Yasin gelar Nabi. Sallallahu ala Yasin Ahmad al-Hadi al-Amin wa alihi al-muqarrabin wa sahbihi wa tabi'i. Mustafa gelar Nabi. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Mustafa gelar Nabi, Yasin gelar, banyak gelar Nabi. Orang yang mentakzimkan li Toha Rasul abadan laisa yudam, selama-lamanya hidupnya ini gak ada pernah susah. Walaupun banyak masalah kehidupan, banyak problematika kehidupan, karena senang mentakzimkan Rasul, ditenangkan hatinya, ditenteramkan jiwanya, jauh daripada penyakit batin. Penyakit batin itu lain sakit mah, penyakit batin itu lain sakit parut, penyakit batin lain sakit liver. Penyakit batin itu bila orang nukar sepeda motor mariap dingin awak, nah berarti ini ada penyakit batinnya. Bila orang nukar mobil meraba urabah, nah berarti ini ada penyakit batinnya juga. Maka dengan apa mencucinya? Di antaranya perbanyak berselawat kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah jadi di majlis ini selalu dibacakan selawat Nabi guru. Lihat para imam-imam terdahulu, para wali Allah, pengarang burdah Imam Busiri, beliau sakit lumpuh, bermimpi dengan Nabi. Nabi mengalungkan selendang kepada beliau. Di dalam mimpi itu beliau bisa berdiri, terbangun dari tidur beliau. Maka sekalinya sidin bujuran kau berdiri. Maka mulai saat itu sidin mengarang puji-pujian kepada Nabi dengan judul Burdatun Selendang. Ditulis sidin di situ saking rindunya kepada Nabi, banyu mata ini keluar kering, banyu mata bercampur darah ini dalam syair burdan. Ini saking kerinduannya kepada Nabi. Amin tada kurijiranim bidhi salami majastada amjara mimuglatim bidami. Pengarang Dalailul Khairat, beliau berkhalwat berpuluh-puluh tahun, keluar dari khalwat beliau mendapati ada seorang kekanakan hendak mandi, umur sekitar 6 atau 7 tahun, hendak mandi. Ternyata gayung timbanya itu tak gugur. Dia karena nang betarik, nang model sumur betarik, gayung timbanya ini gugur dalam sumur, Lalu kakanakan itu, wahai syekh, pian berkhalwat berpuluh-puluh tahun, ambilakan pang gayung timba ulun tak gugur. Maka syekh itu kada koma ambilakan gayung timbanya. Kakanak nang halus ini membaca selawat 3 kali. Sekalinya banyunya ini banaik banyunya nih. Taumpat juga gayungnya banaik diambil ini. Menangis pengarang Dalailul Khairat. Jersidin aku berkhalwat berpuluh-puluh tahun mengambil nang gayung timbanya jakada kawa. Kakanak ini 3 kali aja berselawat kepada Nabi, gayungnya angkat sorong masuk dalam khalwat beliau. Tidak ada dalam khalwat itu yang dikarang kecuali puji-pujian kepada Nabi dengan judul Dalailul Khairat. Habib Ali Al-Habsyi, inni muhibbun Bidhikri Ahmad Bashir muhibban walau biru'yah. Temukan aku dengan junjunganku Nabi Muhammad walau biru'yah, dalam mimpi barang. Maka Allah memimpikan apa yang disampaikan Nabi, dicatat oleh beliau. Jadilah puji-pujian kepada Nabi, Samtud Dorar, Maulid Al-Habsyi yang kita baca. Ini bagaimana para wali Allah itu takzim berselawat kepada Nabi. Oleh karena itu kita pun sebagai umat Rasul, mudah-mudahan dengan dibacakan selawat Nabi, kita berharap tidak berakhir acara ini kecuali dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apalagi ini di majlis ilmu yang mulia,
Orang yang menuntut ilmu itu kelebihannya banyak, sering kita dengarkan. Yang pertama, kelebihan menuntut ilmu itu lebih afdol daripada 1000 rakaat sholat sunnah. Nah, jadi kita menuntut ilmu, duduk di majelis ilmu kayak ini lebih afdol daripada 1000 rakaat sholat sunnah. Kita jangankan 1000, 2 rakaat aja kadang-kadang kita nih malas. Ini 1000. Lihat Nabi Muhammad 2 rakaat qiyamul lail, tapi kualitas qiyamul lail Nabi Muhammad ini luar biasa. Pernah sahabat 4 berjamaah qiyamul lail di belakang Nabi. Nabi setelah membaca surah Al-Fatihah, apa dibaca Nabi? Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Apa surahnya dibaca Nabi? Nabi membaca surah Al-Baqarah Nabi. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Selesai Al-Baqarah. Nah, jar sahabat Nabi Muhammad nih tuntung surah Al-Baqarah nih, kemungkinan Nabi Muhammad ruku. Ternyata Nabi menyambung lagi surah Ali Imran Nabi. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin liulil albab. Tuntung surah Ali Imran. Nah, jar para sahabat nih tuntung surah Ali Imran nih, mudah-mudahan rokok. Ternyata Nabi Muhammad menyambung lagi surah An-Nisa. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Selesai surah An-Nisa. Nah, jar sahabat mungkin Nabi Muhammad ruku. Ternyata Nabi menyambung lagi sampai setengah khatam Quran Nabi. Allahu Akbar. 1 rakaat qiyamul lail Nabi, setengah khatam Quran, 2 rakaat qiyamul Nabi, 1 khatam Quran. Ini pun bagian daripada ijaz mukjizat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita jangankan sehatam gini, imam nang binatang panjang sedikit mau bani imam nang dipulang ayatnya dibaca gini. Apalagi tarawih. Tarawih itu kekanak-kanakan itu kan pasti memilih nang ancap. Jadi imam tarawih jangan terlalu ancap, jangan terlalu lambat. Pernah gara-gara ancap kekanakan kuciakan di belakang. Bismillahirrahmanirrahim terus kekanakan iya kan maju, dikira kekanakan gerak jalan. Jangan juga terlalu lambat. Ada imam kelalambatan nih. Bismillahirrahmanirrahim. Bahjar kayak gini besahur hanya tuntung nih nah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jar paninian gini 15 menit sarakat ini lucut aku gini, aku malam isuk kadang anak lagi di sidin masjid sini, aku pindah masjid Subarang. Sekali sidin malam isuk pindah sidin ke masjid Subarang. Sekalinya giliran imam nang ini pulang di Subarang sana. Cakap tahu aku paraya pindah di sini gini pulang imamnya. Di sini kekanakan pemercon masih, maksud mercon lah guru sini. Gak ada lagi lah. Di Banjar tuh ya sudah berkurang lah. Dulu pernah gara-gara mercon tuh orang menyalawat tak salah-salah. Subhana malikil ma'bud lakum. Akhirnya sidin tak salah-salah. Subhana malikit marcun. Makanya kagak ada lagi kekanakan pengaruhnya nih. Mercon belatupan. Nah, jadi yang pertama lebih afdal daripada 1000 rakaat sholat sunnah. Yang kedua, Nabi menuntut ilmu seperti ini lebih afdal daripada menjenguk orang sakit 1000 ikung. Nah, pian maelangi orang garing 1000 ikung lebih afdal pian duduk seperti ini majelis taklim nih. Tapi jangan juga bila ada orang garing di kampung kada diilangi. Tapi pian kalau mailangi orang garing harus diperhatikan adab-adab menjenguk orang sakit. Di antaranya yang pertama sunnah hukumnya duduk berdekatan dengan kepala orang garing. Jadi orang garing itu kalau berabah kita sunnah hukum pahala sunat duduk para kepala orang garing. Jangan duduk di kepala orang garing. Mati selajur sih. Kemudian bila datang itu membawa kabar gembira yang bagus.
Nah jadi bila datang tuh membawa kabar gembira nang bagus, jangan kabar nang memberi gair. Ini kayak penyakit ini kayak iya benar arwah mamarina ulun bahari kayak ini bainak pinangalih lintuhot pinakaras rambut pinacagat ini tengah 2 jam meninggal lagi ini kan kabar kan bagus, harus kabar nang menghibur. Ulun tadi kayak pas masuk rumah pian ini ulun melihat ada bayangan putih tarabang tadi, ulun yakin 100% malaikat Israel masuk. Ini kabar kada bagus, harus kabar nang memberi bagus. Kemudian bila nang kita elangi ini gelisah, nang orang garing ini kita elangi ini gelisah, maka disunahkan kita itu songsong bulik. Nah bila orang garing itu gelisah, sunnah hukumnya kita songsong bulik, berarti sidin perlu istirahat. Bilanya nang kita elangi ini himung datangnya kita nih, maka sunnah kita belawas sedikit, artinya sidin terhibur dengan datangnya kita nih. Perhatikan adab-adab penjenguk orang sakit. Hari ini mengelangi orang garing, mana ribut makanan sidin habis. Tapi di sini kada ada apa. Dan orang garing itu ada syukurnya. Kenapa ada syukurnya? Karena malaikat itu 4 diturunkan. Malaikat yang pertama jar Allah angkat kekuatan di awak bagi orang yang sakit. Nah makanya orang nang garing itu awak tuh lama kada bedayan. Kada ada peng orang garing tuh menyahan bani hanam balikan kada ada ini pasti kelama awaknya. Malaikat yang kedua jar Allah angkat kelezatan di mulut bagi orang yang sakit. Nah jadi kelezatan di mulutnya ini diangkat, makanya makan tuh kada selera bila orang garing, makan kada berselera. Malaikat yang ketiga jar Allah angkat kecirahan di wajah bagi orang yang sakit. Nah jadi wajahnya ini pulang pucat. Malaikat yang keempat jar Allah angkat dosa. Nah jadi nang keempat nih mengangkat dosa. Bilanya sidin bersyariat, berobat ke dokter, besuntik, beurut, sembuh, maka jar Allah 3 kembalikan. Malaikat yang pertama mengangkat kekuatan di badan beliau, bolehkakan, dibolehkakan jadi kuat pulang awaknya. Malaikat yang kedua mengangkat kelezatan di mulut bagi orang sakit, kembalikan, dibolehkakan juga berselera pulang makan nih. Sebelum garing 2 piring, imbah garing 7 berselera. Malaikat yang ketiga jar Allah kembalikan kecerahan di wajah bagi orang yang sakit. Nah dibolehkan nih ampih pucat. Tapi engkau malaikat yang keempat jar Allah jangan kembalikan dosa bagi orang yang sakit. Nang keempat nih jangan kembalikan dosa. Besar sakitnya besar, dosanya diangkat. Kecil penyakitnya kecil, dosanya diangkat. Apa contohnya penyakit kecil? Bapanau itu ada juga dosa diangkat, penyakit kecil bapanau. Itu kayak di Kelayan para pada hulun tuh ada kayak itu awak sidin putih saikungan sini ada hirang sedikit, datang ke dokter, dokter kira-kira penyakit apa ulun, dokter ini ada hirang sedikit sini dokter, mohon maaf kayak ya dokter itulah kulit pian nang asli, nang lainnya panau beretan. Ini kisahnya pangerampot. Sampai di mana tadi? Keringat lagi. Nah jadi dosa diangkat dan dikembalikan. Bila orang tunang garing tuh karena penyakit matoon tuh menular. Jar Nabi, para sahabatku, tahukah engkau orang yang mati syahid? Tahu ya Rasul, orang yang berperang di jalan Allah karena Allah. Mun kayak itu jar Nabi nang mati syahid sedikitannya. Maka nang mati syahid itu jar Nabi diantaranya matoon, orang yang terkena penyakit menular. Nah matoon tuh. Covid tuh ada mama covid, zaman covid tuh ada dan covid tuh menular, maka nang kena covid mati syahid. Apalagi mabtun itu orang nang sakit parut, bila meninggal dunia sakit parut syahid. Apapun penyakit nang ada dalam parut mati syahid. Apa contohnya? Mah, lepar, bihiraan, muntaber, ucus buntu. Nah garing sini meninggal nih parut nih empedu, meninggal dalam keadaan syahid. Mabtun orang nang sakit parut. Kakan-kakan di Banjar tuh banyak kan ucus buntu karena sering memakan mie. Setiap hari tuh mie hampir 2 bungkus atau nang bakaring, bahaya kan-kakan. Jangan sampai memakan mie nang instan tuh, boleh aja makan tapi jangan setiap hari. Beberapa orang tadi di Banjar ucus buntu bakantut kada mau. Jadi nang bakantut tuh bersyukur aja mau bakantut, tapi jangan tahu orang banyak. Ada supir taksi pangantutan
Jadi supir nih 1 menit bakantut, 2 menit bakantut, 3 menit bakantut. Rupanya sidin supan jualan penumpang nih bakantut terus kayak apa aja sidin caraku nih supaya orang jangan mendengar kantutku ini. Rupanya sidin dapat akal, beli setiap kali bakantut picik sidin klakson. Ya potet no picik sidin. Belah panjang kantutnya, panjang klapsonnya, potet picik sidin. Rupanya ada paninian di higa, jar paninian oper. Coba pang ikam tuh jangan sepicik-picik lagi klapson. Karena setiap kali ikan mencik bebau jadi nggak ada tahu orang menutupi kantut. Apapun penyakit yang ada perutnya, ada ulun kayak ngatan jokai ini hendak mudik ke Amuntain, mulai Banjar tuh ke Amuntai sampai di Martapura sidin sakit parut. Per sidin aku sakit parut, je supir tuh perasaan pian aja kayak sampai pulang di rantau, per aku nih bujuran sakit parut tuh perasaan pian aja kayak sampai di kandangan pulang bujuran nih bisa aku nih hendak beol hendak behira aku nih itu perasaan pian aja kayak sampai di Barabai mohon maaf mandingur bebau jar supir ini bau apa kayak jekai itu perasaan ikam aja pirang kenapa mon perasaan tarusin nyata aku hendak behira suruh disun aku nih apalagi al-harik al-gharik orang mati lamas orang mati terbakar syahid mati lamas mati terbakar tuh syahid tapi ini kada disengaja kalau betajun di jembatan Paliwaras betajun ini ada hendak bunuh diri nah ini kada syahid kena sengaja apalagi mahdum ini orang nang tertimpa benda jadi orang meninggal tuh terguguran benda itu syahid juga tapi dalam keadaan beriman dan tidak syirik saat itu syahid kayak di Banjar tuh bertiga baranak sidin ini berdagang kain maka sidin guring sekanya kain sidin tuh guguran tatindih sidin meninggal sidin syahid di Alabio ini kisah kai di Alabio aja kai keguguran nyiru aja meninggal tapi nyirunya 600 buting bibi di Pasar Hanyar tuh kejadian di Banjar motor box menabrak betonnya gugur ke kepala sidin pecah kepala sidin meninggal di tempat nih mahdum tertimpa benda syahid tabrakan termasuk syahid nah orang tabrakan siapa anu pak nang artis meninggal dulu kibini tabrakan tuh siapa ngarannya siapa beb lain yang dulu kibini beb Vanessa tahu juga beliau lah Vanessa Angel itu dua laki bini tabrakan apakah sidin meninggal dalam keadaan syahid wallahu a'lam bissawab tergantung perjalanannya kalau perjalanan untuk kebajikan insyaallah syahid tapi kalau untuk kemaksiatan wallahu a'lam tergantung perjalanan ibu-ibu melahirkan ibu-ibu hamil ibu-ibu menyusui meninggal dunia syahid makanya kakak-kakak jangan wanilan kuitan nih khususnya maman karena mama ini melahirkan wahnan ala wahnin sakit di atas sakit maka jar guru ulun bilanya seorang ibu itu sampai 12 kali melahirkan insya Allah tuh lepas siksa kubur jasidin nah 12 kali seorang ibu tuh melahirkan insya Allah sin lepas siksa kubur kalau lalakian sakitnya sekali aja besunat 12 kali lalakian besunat kada lepas siksa kubur habis sampai ke buku punggur dia lagi di sini ada orang Jawa lah di sini kada ada lah nah kalau di Banjar tuh di daerah Marabahan tuh banyak orang Jawa tuh kalau bersunat terapi pengantinan pengantin sunat walimatul khitan ada anak sidin bersunat cel anak pin bersunat kecil ya boleh lawan melihat cel oh silahkan masuk dalam kamar sidin masuk dalam kamar buka sidin tapihnya alhamdulillah cel anak pin bersunat langsung waras jar sidin nang mana nang ikam buka nang diranjang tuh laki kok rupanya nang anaknya tak gulung ke bawah ranjang tak buka nang abah cocok kayak langsung waras ini kisahnya pengarampuk juga bang pinanya makanya pian ibu-ibu jangan sampai keluar kata-kata nang kada bagus pada anak nih ibu-ibu ini cepat kabul bila nang doa kada bagus seorang imam besar Masjidil Haram Syekh Abdurrahman As-Sudais
Beliau itu di masa kecil terkesan nakal, tapi Mama Sidin walaupun sedikit jengkel kada pernah keluar kata-kata kada bagus. Mama Sidin selalu memanggil dan melarang dengan sebutan imam besar. Imam besar stop, imam besar jangan lakukan ini, imam besar masuk, imam besar keluar. Sampai sekarang beliau menjadi ketua imam besar Masjidil Haram karena kata-kata yang keluar dari mulut seorang ibu selalu imam besar. Ini anak di rumah di Kiau tuyul. Jadi ulun menyambat ini ada orangnya di Banjar, tapi kan kadang-kadang tempatnya toyol, tukaran pang bayar baras sana, toyol, tukaran pang iwak. Akhirnya duit berhilangan terus di rumah itu anaknya dia tuyol nih. Kata-kata nang bagus. Ini kuitan sakit mata, ambilakan pang anak obat tetes mata nak di mana bah di atas TV. Nang tutupnya oren nih kabah. Ya baca pang aturan pakainya dulu. Teteskan 2 tetes, diamkan selama 2 menit. Tetekakannya 2 menit kedua membuka abahnya. Apa mereknya nak? Alteco. Ada beedap sama sekali ke anak nang kayak ini. Banyak lagi mati termasuk meninggal dalam keadaan menuntut ilmu seperti ini syahidan. Kembali kita nih. Jadi keafdalan menuntut ilmu lebih afdal daripada menjenguk orang sakit 1000 orang. Makanya orang menuntut ilmu itu kan supaya cerdas. Jadi Imam Syafi'i, ya akhi, lan tanalal ilma illa bisittatin. Tidak akan mampu menggapai satu ilmu illa bisittatin kecuali 6, jadi Imam Syafi'i ini. Kecuali 6. Yang pertama, dzakaun, punya otak cerdas. Cerdas. Ada kakak anak di Banjar tuh ditakuni gurunya cita-cita. Kakak anak dia takuni cita-cita, semua murid sidin ditakuni cita-cita. Lalu inya bagi sahma tadi ulun ditakuni guru mai di sekolahan cita-cita mai. Ulun nomor 2 sebelum ulun ada kawan ulun babinian ngarannya Timah. Timah, cita-cita kamu apa Timah? Jar Timah, ulun cita-cita hendak jadi dokter. Nyaman ulun beisi rumah sakit surangan, beisi rumah surangan, beisi pesawat surangan, membahagiakan abah mama ulun dan membahagiakan laki ulun. Nah itu cita-cita ulun. Gilirannya ulun mai ditakuni ikam cita-citanya apa, ulun menjawab ulun hendak jadi lakinya Timah. Kan begitu. Cerdas berpikir. Angka 2, zakaun wa hirsun, punya semangat orang menuntut ilmu itu bersemangat. Yang ketiga, wajtihadun, bersungguh-sungguh rajin. Karena setannya rajin itu 2, kaslan dengan ta'khirul wuqut, menunda-nunda waktu. Nah orang tuh ini setannya rajin nih malas atau menunda-nunda waktu. Wah kayaknya aja aku bilangnya tuha aja hanya aku menuntut ilmu. Aku karena bilangnya hendak meninggal aja hendak menuntut ilmu. Ini menunda-nunda waktu. Apalagi wadirhamun, punya biaya. Nah makanya guru nih seperti ini bagian dari wadirhamun, harus ada biaya nih. Membangun pondok pesantren harus ada biaya. Apalagi wasuhbatul ustad, ada gurunya nang mengajar. Karena bilanya kita ini kada ada tanpa guru belajar itu, maka gurunya tuh setan. Di Banjar tuh ada tuan guru, mohon maaf tuan guru nih sin bebulang ganal, no bebulang sin ganal. Di razia polisi, jar polisi guru napa pian kada be helm, nipang di sidin. Itu lain helm guru tuh bulang. Pacul sidin bulangnya bagamat, sekali dipacul helm di dalam. Ada helmnya di dalam. Kemudian yang terakhir watuluz zaman, ada waktu proses. Jadi orang menuntut ilmu itu ada proses. Kada mau langsung bim salabim, mau kata-kata harus ada proses, ada tingkatan-tingkatan dan lain-lain. Ini menurut Imam Syafi'i ini kalau hendak menggapai satu ilmu. Yang ketiga, yang terakhir, fadail daripada menuntut ilmu itu lebih afdal daripada melayat orang meninggal 1000 ikung. Nah, afdal kita duduk di sini daripada melayat orang meninggal 1000 ikung. Cuma jangan kada di melayat juga kita orang meninggal di kampung.
Dan bilanya melihat orang yang meninggal dunia, maka kita bisa harus mengambil ibrah atau i'tibar, pembelajaran. Oh, sidin meninggal bagus, sidin kayak ini meninggalnya. Kan ciri-ciri orang yang meninggal bagus itu titikan baju mata, keluar keringat di keningnya, dalam keadaan tersenyum. Tapi bilanya kurehing-kurehing jadi hantu, diangkat terkesan ringan, walaupun awak sidin labak, tapi diangkat pinaringan. Ini tanda bagus. Kurus halus diangkat pina barat, ini tanda kada baik. Di kelayan jo para kuada hulun jo nih, awak sidin halus kurus, orangnya sembahyang tarus, sedekah sidin katuju, pengurihingan pulang di kampung, sekali meninggal diangkat barat. Nah jurang kada mungkin kebaikan hidup sidin nih, kenapa maka diangkat barat nih. Sekali diselidiki nama angkat nih berlima, di muka berdua, di belakang berdua, nang di tengah nih awak halus begentung sendiri mayat. Orang mah kalau cut mangkat sini tergantung, cocok aja barat, orang tinggi-tinggi. Ini kisahnya pengeramput. Ada juga orang mangkat mayat barat, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Guru barat bana mayatnya guru, jar gurunya berdiam-diam majaikam. Separuh perjalanan beringan, nah guru beringan guru, ini tanda sidin husnul khotimah, jar gurunya. Pas di muka kubur sidin, dibuka kerandanya, soalnya mayatnya tak gugur di belakang. Rupanya nang angkat nih batis saja lipuk tadusur. Ini pangaramput 1000%. Kenapa pangaramput? Karena mungkin sangampungan mayat gugur kada tahu kan, jadi pangaramput kisahnya. Bagaimana supaya meninggal itu bagus? Maka jar guru, sholat jangan tertinggal, mengharap daripada rahmatnya Allah. Ketujuh diantaranya majlis ilmu, berselawat kepada Nabi. Apalagi senang bersedekah, ini seperti ini, nah senang bersedekah membantu nih. Apalagi untuk kegiatan keagamaan, karena orang bersedekah tuh bal yazdad, berkahnya selalu bertambah dan terus bertambah terus. Ada ini celengan Jumat lewat takureheng, bila ada celengan Jumat lewat takureheng. Jurang kenapa pian kureheng bila ada celengan. Senyum itu sedekah, kan masuk sedekah gini nih. Sedekah tuh kalau wajah bertemu wajah tuh sedekah, tapi ala kotak amal senyum kada masuk. Ini lewat celengan nih, ambil dompet memilih 100.000, 50.000, 20.000, 10.000, akhirnya 2.000 rupiah membuat dalam celengan. Nang dihigani kayak miskin aja menyumbang 300, bapian kayak ikhlas juga pian menyumbang 300 kayak aku ikhlas aja kayak kenapa jadi ikhlas, lain duitku juga aja sidin. Duit siapa? Duit tikam nak kejadian pilih-pilih gugur 300-an kubut dalam sini. Kejadian engken manusia nih. Hubba thalathan li hubbi thalathin. Allah akan cinta kepada 3 kelompok manusia: miskin tidak sombong, kaya tidak kikir, kemudian muda sudah kembali ke jalan Allah. Maafkan kekanakan anak-anak. Kebalikannya jar Nabi bukta thalathan wa bukti thalathin. Allah akan benci kepada 3 kelompok manusia: 1 miskin sombong. Mana miskin sombong? Nak hambin pan abah, nak hambin abah, nak abah nih anak meninggal pinanya nih, abah memadahkan tanah-tanah berataan 10 pal nang anak mahambin. Turang di ujung jangan dijual, kiri kanan jangan dijual, muka nih jangan dijual juga. Kenapa bah? Ampun orang berataan mahambin maka 10 pal. Ada orang hendak meninggal dunia, mohon maaf bapak ibu nih, orang hendak meninggal dunia model kehausan dahaga luar biasa tuh, kehausan nom sidin nom jar anak sidin nang tuha kopi kabah bauling, teh kabah bauling juga, banyak putih kabah bauling juga. Nang bungsu paham bini anom kabah, iya rupanya nom tadi anak bini anom. Mohon maaf nih kada bujur juga kisah nih. Kaya jangan kikir, nah jangan termasuk kaya kikir. Yang ketiga, tuha kada mau kembali ke jalan Allah. Ini adalah bagian daripada orang yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena itu bantu juga ini. Ini mendirikan pondok pesantren ke guru ini. Pondok pesantren, nah, luar biasa kalau ada pondok pesantren. Karena betahlil bisa kekanakan menyambung mah. Ini betahlil kada bisa sih din, betul tunjulan di kampung ada nang bisanya betahlil. Akhirnya ada nang mau, sidin kada bisa juga. Kayak apa aja sidin memulai betahlil nih. Sekali sidin berdiri langsung, bah berdiri komat,
Allahu akbar, Allahu akbar. Qad qamatis salatu, qad qamatis salat. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Jadi memulai ini kan, kada bisa paksa qomat. Nah, jadi dengan adanya pondok pesantren, jadi imam. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim. Fikihnya paham. Qori beliau tadi, hafiz pelang luar biasa ini. Ada ini suara bagus, ada Alhamdulillahi rabbil alamin. Tuntung sembahyang, mam. Kami tadi mamai mendengar pian imam bagus banget suara pian mam. Kami ketujuh bila pian jadi imam. Tujuh sidin aku belum berudu, tujuh sidin. Cakanya aku berudu sin baik pada itu suaraku. Nah, ini kan kada imamnya kada pintar ini. Makanya pondok pesantren ini mencetak kader-kader seperti ini. Harus wawasan jadi bagus, jangan wawasan kada bagus. Ada kayak di Banjar, karena sidin tapi mun nih, tapi pintar juga sidin. Orang di lampu merah besetok berataan, sidin di lampu merah menggas keringat di diri. Jar polisi kayak kenapa pin melanggar lampu lintas kayak pentau lah artinya merah. Tahu aja kayak merah tuh berani, menggas. Orang merah berhenti. Pelajaran bahari kan. Ini supaya kakak-kakak pintar. Nah, oleh karena itu bantu pondok pesantren kita nih, bantu majelis ilmu, karena ini bagian daripada untuk menambah keberkahan kita semua. Khairul umur jenabi ausatuha, sebaik-baik perkara itu jenabi nang sedang-sedang aja, termasuk ceramah pun sedang-sedang jua jangan lawas nih. Jadi dapat lu simpulkan bahwasanya nih, fadhil menuntut ilmu lebih afdal daripada 1000 rakaat salat sunnah, lebih afdal daripada menjenguk orang sakit 1000 orang, dan lebih afdal daripada melayat orang yang meninggal dunia 1000 orang. Mudah-mudahan kita semua termasuk orang yang istiqomah dalam hal menuntut ilmu. Dosa-dosa kita diampuni oleh Allah, dosa abah mama kita, dosa jiran tangga kita, dan kita beratan dapat syafaat Nabi dikumpulkan dalam surganya Allah. Meninggal kita pun nantinya husnul khatimah, amin Allahumma. Demikian dapat disampaikan. Setelah khilaf mohon maaf. Al insan mahalul khata' wan nisan ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.